Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nelitum Karbi Anglong News pherangke Dorsing Tokbi pen karlitang Rowel Ronghang aphan aron ateng pen moidam kipi adim an paledun. Bangso ahut birta kedipdun long ateng ke karlitang Rowel Ronghang aphan apran armut tekangdet abangphu aphan neplonglo ma, neplonglelang ma pu alam kachiniji aphan ADC, SP aphan karjupon ahut pherangke athengno klardak pen nangkethandun ke karlitang Rowel Ronghang aphan apran armut tekangdet abangphu aphan nep ingnang longlelang sitame kiri tardip abang riponbomlang. Lapen palongvekji aphan bor-iponpo pusi thaktekanglo. Karlitang Rowel Ronghang aphan aron ateng pen malomso pajuidam pen moidam pidamlo. Lasi pini nelitum Karbi Anglong News ahin pen sitame karlitang Rowel Ronghang akarjong chomreng me keledun pameji aphan arnam ahirjume hangpidunlo lapen lapuson akesung kavedetji aphan akhei tin ta kejokvan kedoji aphan arnam ahirjume hangpiponlo. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Karbi Anglong arat don, lasi non neli kejutsi pini je karlitang Rowel Ronghang, la pini alangliphan moidam kipi arni lo, labangso arni itum Karbi Anglong News pen dak nangripdunlo. Labangso along itum thekponlonglo alangliphan non apor, malomso apor sitame alangli kejutsi alangliphan dak rong alom mate phir alom, alang rong alom gari pen pajuiponlo, nangtum thekponlonglo. Lasi isi ningduk abang lahenlo, alangli kithi longle labangso pirthe pen kachelong peme lapu kali, aning kehang pen lapu kali. Alangliphan komane otlangno atum si alangliphan apran karmutlo. Lasi alangli hemlo, lake nangtum thekponlonglo. Lasi labangso isi dong abang aning duklo lo, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pini dak alangtum arleng kethe keding atum itum thekponlongle. Alangtum kevang nelitum theklongle. Lasi labangso pen itum manghudamlo pote, mathadamlo pote, ningduk meme alamlo. Lasi lapuson ahut alangli kithi long peme kali, lapuson akesung apor ke kachetonglo si kenangsotlo. Setame pini arni itum thekponlongle. Lasi non abangke dak, non abangke alangliphan longle kepanglurpo arni lo. Lasi labangso adim kadokave dak rong arat kadokave an chingrumlo lapen labangso along APHLC alatum sitame alangtum dak Duarbagori APHLC atum tame alangtum tame dak nangchetongdun bang, dak si do-etlo. Lasi kadokave hamphang asong KSA pen chenglok hamphang asong kedo-an sitame ladak si do-etlo. Lasi nangtum aphan kepaklangpon ke lahelo. Lasi nangtum continue nanglang non alangliphan non, alangliphan longle kepanglurpo aporlo. Lasi non labangso apor nangtum continue nanglang non. Duarbagori APHLC asong ahin pen pherangke amei kangnipon. Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency APHLC asong pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon alamthe ke Karbi Anglong Autonomous Council along Medical EM Surjya Rongphar pen kaningje pherangke atum aphan kipu aphu atarlok ave lapen reporter ingcham pu kipu ke lake EM arpu kedo nangji a-ot avelo. Lapen nelitum APHLC asong pen ke condemn lo athema karlitang Rowel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet aputhaksi ahok ahok abirta keripdun pen ajodunsi chepaduklo. Tangte lahai press media pherangke do-an aphan ke kachorosi kenangji, nonke kachoroji kalisi reporter ingcham pusi pudun rong. Lasi bangso pen langdamlo pulote EM Surjya Rongphar ke karlitang Rowel Ronghang aphan kepathi atum aphan kapanep longledetji kedip joiji abidisi kirilo. Lasi reporter do-an ta non pen ke news amat ta EM Surjya Rongphar aphan ke nahok ledam pusitame endunri, non EM si aphu tarlok kavelo. Karbi Anglong arat aphan kanghon kave abangphulo lake Karbi kalilo pusi jongdetlo. Non karlitang Rowel Ronghang aphan apran armut tekangdet atum aphan kenepji kalisi keraidunjisi kabor-ilo. Lasi bangso abangphu aphan ke Karbi Anglong arat thurpak pen kachesong asai sitame dengpon nangkokji. Jongsi rat athengno diya chohanghe pulo tangte pusi APHLC asong pen pherangke amei kangnipon along ningjepon. তে আমি সূৰ্য ৰংফাৰ, কাৰ্বি আংলং EM, reporter মিডিয়াবিলাক পাগল বুলি কোৱাটো বহুত ভুল। কাৰণ কি, আপোনালোকৰ যিদিনা ঘটনা হৈছিলে, সেইদিনা ৰাতি আপোনালোকৰ ঘৰৰ পৰা মানে ওলাই আহি আপোনালোকৰ যে এই খবৰটো, আপোনালোকৰ সত্য খবৰ ল'বৰ কাৰণে আপোনালোকৰ ঘৰৰ পৰা ওলাই আহিছে। কিন্তু যে কাৰ্বি আংলং autonomous council EM সূৰ্য ৰংহাং, সূৰ্য ৰংফাৰ আপোনালোকৰ কাৰণে মিডিয়াবিলাক পাগল মিডিয়া বুলি কোৱাটো বহুত ভুল। কাৰণ কি, আমি নিন্দা কৰিছোঁ যে সূৰ্য ৰংফাৰ মানে তাৰ তেনেকে যে ভাবিছে যে সেই ঘটনাটো মানে জাপি দিব বিচাৰিছে, যে সেই ঘটনাটো মানে যাতে যেন মানে ৰাইজৰ ওচৰত নিব নালাগে বুলি তেনেকে তাৰ মনটো তেনেকে ভাবিছিলে। কাৰণ কি, তাৰ মানে পাগল বুলি কোৱাটো, মানে তাৰ নিজৰ ফালৰ পৰা কোৱাটো তেনেকে হৈ গ'ল যে এইবিলাক বদনাম মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফালৰ পৰা মানে তেনেকে বদনাম হৈ যাব। সেইকাৰণে এই খবৰ, এই ইনচিডেণ্ট, এই ঘটনাটো মানে জাপি দিব বিচাৰিছে সূৰ্য ৰংফাৰে। কাৰণ কি, তেওঁলোকে জানে যে বাকীবিলাক যে কিমান যে চোৰাং বেপাৰ চলি আছে, যে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট বা দলামাৰা থানাবিলাক মানে সিহঁতি দেখি পায়, কিন্তু নেদেখা নিচিনা যে সিহঁতি তেনেকে যে এক্টিং কৰা যে হ'ল, সেইকাৰণে যে তেনেকে যদি তেনেকে ৰাইজৰ যদি উঠি আহে, তেনেহ'লে এটা বদনাম হৈ যাব, ফৰেষ্টৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু থানা ডিপাৰ্টমেণ্ট বদনাম হৈ যাব বুলি তেনেকে মানে তেনে ভাবি এই ৰিপৰ্টাৰ এই ইনচিডেণ্টটো জাপি দিবৰ কাৰণে সূৰ্য ৰংফাৰে তেনেকে মিডিয়াৰ কাৰণে তেনেকে মানে আপোনালোকৰ কাৰণে পাগল বুলি মানে বদনাম দিছে। কাৰণ কি, আমি দেখি পাইছোঁ যে ফৰেষ্টৰবিলাক মানে কিমান যে টকা লয়, যে কাঠৰ চোৰাং সকলৰ বিজনেছ সকলৰ পৰা, আৰু থানাবিলাকো গম পায়। দিন ৰাতি যে গাড়ী যে কিমান গৈ থাকে আমিও গম পাওঁ, কিন্তু থানা আৰু এই ফৰেষ্টবিলাকে টোপনি মাৰি থাকে, যে সিহঁতি পেট্ৰলিং নকৰে আৰু ডিউটি নকৰে। সেইকাৰণে বহুত চোৰাং চিকাৰ বেপাৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং দূৰৰ দূৰৰ পৰা মানে চোৰাং বেপাৰীও আহিছে। সেইকাৰণে এই তেনেকে আৰু ভৱিষ্যত আৰু ইনচিডেণ্ট হ'ব। কিন্তু ৰৱেৰচন ৰংহাংটো মানে কিবা কাঠৰ চোৰাং চিকাৰ বেপাৰৰ পৰা মৰা নহয়। সেই আমি যিদিনা এক্সিডেণ্ট হৈছিলে, এই দিনৰ আমি লগ পাইছিলোঁ। সি দলামাৰাৰ পৰা মনে মনে আহি আছে। আমি তাত এক কাপ চাহ খাই সেই দলামাৰাৰ পৰা ওলাই আহিছে। তেতিয়া অলপ 1 ঘণ্টা পাছত তাৰ ঘটনাটো আমি গম পাই গ'লোঁ। গতিকে সেই সময়তো কিবা ৰৱেৰচন ৰংহাংটো কাঠৰ লোৱা নাই নহয়, তাৰ নিজে সৰু গাড়ী লৈ আনি কিবা দলামাৰাৰ পৰা ঘূৰি আহি অহা সময়তে তেনেকে ইনচিডেণ্ট হৈছিলে। সেই সময়ত কেনেকে কাঠ চুৰ হৈছে, কাঠ চুৰ কাৰণে ইনচিডেণ্ট হৈছে বুলি কেনেকে ৰাইজৰবিলাক তাত বদনাম কৰিব পাৰিব? এইটো নোৱাৰে। কিন্তু মই এটা অনুৰোধ, যদি ৰৱে ৰংহাং যদি কিবা দুষ্টকাৰী কাম কৰিছে বা কিবা চুৰ, বেয়া কাম কৰিছে, কিন্তু মই সেই সত্যকাৰী কাৰণে মই এইটো সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ যে যদি ৰৱেৰচন ৰংহাং যদি বেয়া কাম কৰিছে, তেনেহ'লে আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে জনাই দিলে হয়, আমিও লগতে থিয় হ'ম নহয়। কিন্তু এইটো থিয় ৰৱে ৰংহাং কাৰণে একো বেয়া কাম কৰিছে বা ভাল কাম কৰিছে বুলি তেনে ৰাইজৰ ওচৰত একো নোকোৱাকে তাক হত্যা কৰাবৰ কাৰণে ক'ত অধিকাৰ পালে? আইন মানে হাতত তুলিব নালাগিছিলে, কিন্তু হত্যাকাৰীয়ে মানে নিজে হাতত আইন তুলি তাৰ জীৱনটো মৃত্যু কৰাই দিলে, মৰাই দিলে। কিন্তু আমি যে তেনেকে ভবা নাই যে যদি নিশ্চয় সি যদি বেয়া কাম কৰিছে, তেনেহ'লে আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে জনাই দিলে হৈ গ'ল। আমিও ৰাইজৰ লগত থিয় হ'ম যে আমি বিচাৰ কৰিম যে ৰৱে ৰংহাং যদি বেয়া কাম কৰিছে, আমি গাঁৱৰ মানুহবিলাক, গাঁওবুঢ়া আছে, ইয়াত ভিডিপি আছে, পুলিচ আছে, আমি বিচাৰ কৰিম, আমি মিটিং পাতিম। তাক প্ৰাণ ল'ব নালাগিছিলে, কিন্তু কিয় কাৰণে প্ৰাণ লৈ গৈছে? এইটোৱে আমি নিন্দা কৰিছোঁ যে হত্যাকাৰীৰ কাৰণে আমি নিশ্চিত কিবা আমি বিচাৰ পাব লাগিব, ন্যায় পাব লাগিব আৰু ফাষ্ট ট্ৰেক প্ৰচাৰ কিবা বিচাৰটো হ'ব লাগিব। এইটোৱে আমি দাবী। যদি নহয়, আমি ধৰ্ণা কৰিম, আমি প্ৰটেষ্ট কৰিম, যেতিয়ালৈকে এই কালপ্ৰিট এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। ইমানটোৱে আমি দাবী কৰিছোঁ। Kedamtang Kare Rongpharpi aphan PMAY-G ahemso kekimpi kechokche pu alamthe keklangrok ajok puthot contractor atum ahin pen klamklar kachipipon. Amri constituency arlo Terang Nokor arong Kare Rongpharpi aphan sorkar pen kepipon PMAY-G ahemso kekimpon chokche pu penang an news channel along klangponlo. Laso pen ajoksi Amri constituency local EM Diuphing Maslai tongsekot pen adim aklong an humri dam pedolo. Laso pen ajoksi pini Thereponi phai 26 arni contractor atum ahin pen pusitame puthot lamklar chipipon thulo. Alanglitum pen kaningjepon ateng ke nelitum mistri atum keklem kechokche mate kachelangpon pememe ajoksi lapuson ingraipon nangkoklo pusi akoi pipon. Lapen ke non puthot alanglitum pen klemdampon thu pemepo pusi alanglitum ahin pen ningjepon thulo. Nelitum banghini pu alangli pensi nelitum klemrappetlo. Lapen nelitum ta neli bang kave ajoine pen, kedodam keheloving ajoine pen thekdundedet amat nelitum ta mistri atum ason do klemne labang nelitum chinine. Lasi aphi abang ke kangreidet pu aputhak along abang ke nelitum ansose mesen pen ako klemthupo, EM sir sitame vanglo. Lapen Mondol Committee atum President, Secretary, VDC Chairman atum sitame vanglo. Nelitum chechakdunlo, tumi sitame mesen pen kam keklemji aphan nelitum bor-ipo. Lasi nelitum banghini pu alangli Bidya Sing Tokbi, banghini me cheraprappet, akam abang ke klemrappetpo, lasi mesenji aphan nelitum bor-ipo. Kardom. Tomon charting kejap pen ajok hem rit kanahokdun adim along Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi pen kahumri dam. Thereponi phai 25 arni anerlo porphai 1 apor malom Lakha 25 Nilip MAC constituency Panjan lapen Merabheti ahavar along tomon charting kejap pen ajok penang an hem rit nahokpon dolo. Labangso abirta Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi arjulongsi Thereponi phai 26 arni adim aklong an palidamlo. MAC pen kethanpon ateng ke hem rit kanahok aphai survey pen kelong kadokave don 397 an ahemtun kenahok aphai longponlo. Hem kenahokdun atum aphan fully damage ahem atum aphan lakh 1 ra suri 30 an atangka piponpo lapen partially damage ahem atum aphan suri 40 kerap piponpo lapen laso ateng kesung kepho arat atum aphan prapjin pen kerap kipiponji aphan sai dengponbomlo pusi MAC Pobitro Rongpi pen ningjepon. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Atumi baji 1 apor lo, anerlo. Tomon charting, mate la cyclone kevang pen ajok itum dak Merabheti area, rong sirkep ni do, lapen lapu Panjan along kadokave rong sirkep kep an ni do. Si la-an arong abang ke nang an ahem itum tomon ponjap itum theklonglo. Lasi cyclone kevang pen ajok lapen fully damage ta dolo, lapen partially damage ta dolo. Lasi pini atumi setame nelitum labangso birta kelong pen disaster management lapen civil SDO lapen DC alangtum aphan pachinilo, lapen alangtum setame tongsekot pen kesurveyji aphan alangtum staff atum aphan nangtoilo, disaster management pen nangtoilo, lapen mondol ARO atum setame staff atum nangdunlo, lapen pini an abang ke alangtum survey ateng pulo tangte 397 houses abang ke damage lo, pen laso ateng pen alangtum kadokave a-report, survey a-report alanglitum aphan alangtum cheponsi civil SDO office alangtum submit lo, pen laso ateng pensi first relief, extend relief abang pini angbong, pini angbong ba penap adap angbong labangso relief nanglepo. Lapen as per disaster management ateng alangtum aphan hem kiru atum an aphan fully damage atum lapen partially damage alangtum category hini do. Si fully damage atum ke 1,30,000 alangtum longpo. Lapen partially damage abang ke lake per house lake 4,000 alangtum longpo. Thik lason thakthak kedamtang aningkan setame laso area along aningkanvang ta dover, tomon kethe laso apor lo putangte hedi cyclone aningkanvang ta do. Si chuning setame ilitum survey et ateng pen kadokave fully damage lapen lason partially damage atum an aphan setame government pen disaster management pen alangtum aphan akerap pilonglo. Lapen non setame kadokave report ilitum non humrilo, lapen kadokave report ilitum longlo, lapen laso ateng pen DC lapen civil SDO office setame lahai report ilitum submit lo, lapen laso ateng pen alangtum aphan document hai setame nangkokji, lasi lahai document kadokave account number kepangrumsi alangtum disaster management pen alangtum aphan akerap kepiji aphansi nelitum non chingki chethanbomlo, lapen prapjin pen alangtum aphan akerap abang ke ilitum pilongpo. Lahelo. Lumarji Teron arong mesen me-et pen Nibot Rongker karkli kethok kejirpon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Lumarji Teron arong setame prekjam ahavar mate prekjam arong ason thakthaksi Therpo niphai 25 arni mesen me-et pen thokjirponlo. Bangso Rongker karklipon along alohi aman pen kachophapon retired ranger Dhonsing Terang chetongdun son thakthaksi prekjam kethe keding atum mate pinpo, habe, rong asar pen prekjam arong arat atum setame chetongdunlo. Bangso Rongker karklipon nangkok lake methang arong isi pen keklem kedam kemesenverji aphan lapen keso ke-un-e pen chenglok rong isi pen lamki lamphong an setame kepavedetji aphansi arkliponlo pusi pachiniponlo. Pini ladak Lumarji Teron arong, neli rong kadokave mekar methur pen don 38 an arat do. Angbong nelitum aningkanvang setame nelitum havar hapat chuti kecho chonghoi. Lapen than man Nibot Karon sonpi sonbon do. Lasi nelitum la rong rup me nangji aphan rongding rongphu mate langhe langchi me-et mesen nangji aphan kadokave mekar methur pen chuti kecho chonghoi me-et nangji aphan nelitum asek apor keme pen nelitum Nibot Karon sonpi sonbon than man kechepeme arni pini. Lasi kadokave nelitum pini vojon 17 an kethat do, vojon 17 kethat angbong pen vomut vokan akahenopik ave, lapen ari aput kipi setame akahenopik ave. Lasi nelitum angbong laso along nelitum hala langhe alonghong kethat do, langhe alonghong ta mene lake langhe langchi, ilitum Karbi Karbak atum apirthe keplang menta, ilitum ke longchor alang si kejun aroi aje. Ta mene laso kapeme do. Lasi la langhe alonghong ma setame angthin amat ta me-etlo, lapen ke vomut vokan amat ta me-et. Lasi ilitum Karbi pirthe nangkeplang pen ilitum ajutang mate ilitum aporom ha pirthe keplang pen aron do ajir do ilitum ke lasi Rongker rong-ok. Amene Rongker rong-ok mene Rongker pahini do. Isi than Rongker pu do, lake than ma than arkli lo konaji, la havar athan ko-an ma arkli ponpo. Hala abangke non ason pini nelitum ason an kangho po. Lapen non nelitum keklem abangke nelitum ke hala pirthe keplang pen rong kekim pu isi aron do lake, Nibot Karon sonpi sonbon jengtoi jengni la-anlo. Lasi nelitum halabangso aron atengsi nelitum klemlo, langhe langchi ta pemelo. Lasi laso aron ateng pen pulote nelitum rong asar atum ke labangso rong aphansi rong marjong pu. Lapen hala than Rongker atum aphan ke lake rongso rongbot pusi pirthe keplang pen akesar ke pangthanlo. Seta non ason pirda pirchung Nibot Karon sonpi sonbon jengdut lake rongsopi rongsothe rong marjong rong marjong pusi pirthe keplang pen ta ilitum apisar apisar ta nangthan dekang nangmung dekang masi pini nelitum Lumarji amat setame nelitum adon le don 38 seta aron ateng pen nelitum ta rongsopi lo mate rong marjong lo pusi ilitum Karbi aron ateng pen ke nelitum chi-irdun undetlo. Pusi la ilitum Rongker rong-ok aron ke neli kachinidun long akesar than dekang ateng ke apotsi neli than cholo, kardom.